Teapu ngaolan üwangpa me, December taphei me nyit tenyih, hatüo Bihar she minpu nyoijing ja me, Chapra she minpu town me, nok ja, room ja me kahta tat tengoi she, akion jakyange, hatüo takpu akion. Hüke-e jakyange shipu kaiye, hatüo me ülao ngaipu-e, tüo ülao, yongnok ma, ülao meiye tailak yenangpu jingne she, hatüopa, ülao, ümeng ngaipu-e, hatüo aki jing ülao-e, kahta peli tengoi she liyangki sheyangki, sheyange jam tüo me, wangpeng terem ja pen ngoipu, 70 years ngoipu peyong ja, tüophei nahalan lüm hüke-e. Li te ngoiyangki sheyangki sheyange no kahta peli-a, yonge serious ne tak te-a, tawai nok te teiyange, tawai nok me, iman hüke-e, angyang ngohnang she ipu, hatüo china tamnang. Tüokhei ma teman Konyak kahtalan, aoshinne yongnok weyang ngoi apei hüke-e, aki, hatüo tamkhao me angyange, photo me numan ngeklak, yeje kema hatüo, tamtek-i me jakyange, hüke-e, meiye ventilation ye-eppe, yeshilak jingne, üno hükepu, ye-use lak jingne she inang. Hangne she kema, hüke-e wangsam te use lak jingne teman shaolak jingne ngaipu jacket üno moja üno, longpen pakshao üshem shaolak jingne pa inang. Tüokhei ma, hatüo te ngao china tamnang. December taphei me nyit teapu ngaolan nyi shepupa me, hatüo Ukraine jing, nyoijing, town, yeje kema city lan jing shaolan te, Russia kahtalan-e, missile hüyange jam no drone hatüopa-e, keppu-e yonge Ukraine jing city town lan yonge mengpeang she ipu hatüo ne tamnang. Hatüo hangne she kema, Ukraine jing president, America president phei, hüke-e imni, haoyange, ngaolak she hümnyih-a hüke-e ngohpu te, hüke-e, shaotan te hüke-e, mok she, Russia lan iman-a hok ngohpu hüyangpoi ünyei ne hüke-e, drone hei üno missile, Russia kahtok mepu keppe teiyange, Ukraine me ngohpu chingshao lan hüke-e, yonge mengpeang she ipu hatüo china tamnang. Tüo jingne she Ukraine jing President Zelensky-e ipu-a, hatüo Ukraine jing hatüo fighter jet, hoklen hatüopa yippalan te, temta, sha she ma sha pu tailak jingne she, yonge temta, ngoiyao she hüke ipu hatüo china tamnang. December taphei me nyit teapu ngaolan lüm shepupa me, hatüo BJP lan-e, MGNREGA, NREGA she short me nang hatüopa project min leipu jingne she üno hatüopa project me üjingha lei jeipu ngaipu jingne she Congress lan-e hatüo te mongri mei she, üno hatüopa project min me, hatüopa project me Mahatma Gandhi min-o ngohpu, hatüopa Mahatma Gandhi min-o BJP lan-e leipu jingne she, hatüo Congress jing President Mallikarjun Kharge-e ipu-a, tarik 5 nyih January 2026, hatüo nyih yonge protest ne menglak shepu ngenang. Protest ne mengpu sha, chingyang lamkeng te üno, hatüo administration office lan kihpu shao me, hüke iman-e hanghepa linglak üno tao yesu she ipu, hatüo üngwün-e chingyang tongkeng lamnyu te üngwün-e kempu te ipu, hatüopa January tarik 5, 2026 me hüke iman-e protest ne menglak she ipu, hatüo china tamnang. December taphei me nyit teapu ngaolan peli shepupa me, China lan-e, China me ngohpu hatüo shingemanpalan, scientist lan-e, second 2 mong me, 700 kilometer hüke-e cover ne meng oklak. Leppu ja me, second 2 mong me, 700 kilometer phatte oklak üno. 700 kilometer jaipu nyoijing te, second 2 mong me ngoi oklak China jing hatüo engineer lan-e hüke ling okpu hatüo china tamnang. Tüo jingne she kahtoknyu news headline khongkümpu lili me tenyih tia mong me hatüo cover ne mengpu, üno YouTube khongkümpu me hatüopa viral ne menge taipu, hatüo China lan-e oke shangpu hatüopa jeng channel lili me hükepu hatüo china tamnang. December taphei me nyit teapu ngaolan nga shepupa me, hatüo Mumbai she minpu India me city yong me sheyongpupa Mumbai ngohnang, hatüopa Mumbai she minpu nyoijing ja me, hatüo nokjing kahphei, mot te tang, hatüo property she English ngao me nang, hatüopa tampu jeng me, hatüo wangpeng drum ja phei me peli ngoipu puyong te, hatüo ijei inaolan-e shatne she, hatüo hankhao jonyange, yeje kema hatüo hancho wenglak jonyange matne she, ja nyi me shat te wangpu jamshe, hatüo police constable shima police yo me iya, üjoipa ngohnang, hatüo constable kahta ja peiyange, hatüo puyong yong meng maiya hahpu yeje kema toiwün hahpu iye, i yan hüke-e, yan tampu jingne she, maiya hahpu yan tampu jingne she, li ha shepu yan tampu jingne she, hatüo police üno, hüke yan tampu video tenyih yonge viral ne meng taipu, hatüo china tamnang. Ünyo hatüo police constable te kahtoknyu, hatüo India kahtoklan shepu-e, ite yihnu-e, iya hero ja ja she, hüke yihnu ne, nyanne shangpu me, ngaopu me, hükepu ngenang. December taphei nyit tiapu ngaolan wok shepupa me, Mumbai me mu, Mumbai she minpu nyoijing ja me, hatüo tawai langshai yaopu heroin she inang, hatüopa yaopu kahta, imante wangnyak wangngai shome kemyange police lan-e kahta nyi phoyangki sheyangki, iman-e phopu me iman ampu kenting me sak, ampu kenting me yaolei, yala lanje phek ngaiye phopu me, crore tapan phei me wok hüke-e phopu shepu hatüo china tamnang. December taphei nyit tiapu ngaolan nyit shepupa me Bangladesh me Muslimlan nyüopu school, hatüo me, tüo school me bomb phüppu kaiye, kahta peli te ngoi she ma yong meng yahyangki sheyangki, ünepa jam tüo she peli yo me jam no she nyi-a, naha ne ngohyangki sheyangki, hatüo school me jam no tüo phüppu kenting sha ne yejepa, ülao üsuk wong mapu nyoi me, hüke-e phüplak, bomb linglak toinan shemelam phei hüke ngohyangki sheyangki, hatüo police lan peiwante hükepu mapu bomb ne ling ngailak, hatialan hüke-e ngohyangki shepu hatüo china tamnang. December taphei nyit tiapu ngaolan tat shepupa me Gurugram she minpu nyoijing ja me mak yewünlak nyoi te mak wünpu jingne she, hatüopa nyoilan te CC camera lagayang ngohnang shenang Gurugram me ngohpu hatüo town committee lan-e, sheyange hatüopa mak tawün shepu nyoi te mak wün kema ngin haja pen tang hak, sheyange jam no, tüopawa hangke yengohpu jam no, mak yewünpu wünpu te leilak jingne jam no, hatüo public te mak tawün shepu te mak wün üno, iphao taphao shepu te iphao phaopu jingne she, hatüo hüke nyu sakpu nyoi jing te camera lagayang ngohnang shepu, camera nyimyange ngohnang shepu hatüo china tamnang. December taphei nyit tiapu ngaolan tu shepupa me Delhi police lan-e, hatüo wangla hipak me mo tappe khongkhang wante kuhpa leipao ünyei ne ngaipu, üno toilangpu ünyei ne ngaipu jingne she, aoyin hatüopa toilangpu kahta üpa kih iman-e suspect ne meng teipu, iman-e police lan-e mongshu teipu kahta te ünyei ne iman-e jam, imante pawe leiye kemlak, iman-e yeshingpe, kuhpalan-e yeshingpe, kahta üpalan-e yeshingpe, iman tokphei me, iman hanghe ling, üno am kenting me shi, üno iman hanghe nyu, hanghe ju me lao, hatüo kahta üpalan te police lan-e advance iman-e, hatüolan te iman-e outrage me, üweiye threat me iman phei woiye, üno iman tokphei te som me kih-e advance kuh leipu ngaishao me, üno toilangpu ngaishao me she, Delhi police lan-e hüke linglak she ipu, hatüo police lan-e toimei linglak jingne she iman duty tampu, hatüo ngaolan ümei china tamnang. December taphei nyit tiapu ngaolan pen shepupa me, hatüo Uttar Pradesh she minpu nyoijing ja me, wangpeng pen me wok ngoipu naoya ja-e, hatüo A class pen exam phawante, A me mobile hanyange ngohpu jingne she, hatüo authority lan, hatüo principal headmaster lan kihpu nyike winyange, hüke-e, yonge shikha tepu jingne she, hatüo naoya wepu jingne she, inying nyingke, hüke-e, suicide ne mengyangki, inying nyingke, yoi nying nyingke, yoi toiyangki shepu, hatüo china tamnang. Tüoyang phei me hatüo naoya, hatüopa student, hatüopa ünyupalan-e, hatüo matolan te, matolan against me FIR ne mengyangki shepu, hatüo china tamnang. December taphei nyit tiapu ngaolan pen me ja shepupa me, Kanpur she minpu hatüopa state me, nyuyong payong nyi, yu yinge jokyange, imni ngao teilayang phei me, imni hüke-e, jaja te taiyao, yu yingyange hüke-e, moppe jopyange, i sheko-e, i netanpa te, taphei me wok me mat te toiyange, hüke-e ngohpuyang she ipu hatüo china tamnang. Hüke-e üjing video yelakpe, hüke-e subscribe ne man mengpulan subscribe ne menglak jingne, no like pa yajei mengkei, hüyangpoi subscribe pa jam me meng phei ma wangpu, hüyangpoi aoyin kahta lane leiyapei, numanpa subscribe ne mengkei-o, ünyu comments ne mengkei-o she, hatüo yoppe topu ngao china tamnang. Tiapu ngao halan.